Cumintzat dae Casteddu su percursu de s'America's Cup, sa competitzione isportiva prus antica de su mundu pro sa prima borta in Itàlia. Mancant tres dies e in su Gulfu de sos Ànzelos sas barcas sunt zai in mare. Sas chimbe iscuadras eris ant fatu sas primas provas e sos primos test ammaniende·si pro sa regata chi s'at a fàghere dae chenàpura a dumìnica. Bi sunt sos campiones in càrriga de sa Nuova Zelanda, Luna Rossa, chi in Casteddu at sa base istratègica, sos isvìtzeros de sa Linghi, sos inglesos, sos frantzesos. Sa tzitade puru est faghende sos ùrtimos passos pro acollire velistas, acumpanzadores, amantiosos e turistas. Sos operàrios sunt traballende in su portu e che est belle prontu su Race Village, apertu a totus ue pro bator dies dae jòbia sero, a pustis de sa cerimònia inaugurale in su Bastione, S'an a poder bier sas regatas in sos maxi ischermos, s'an a poder adobiare sos protagonistas, s'at a fagher mùsica pro acabbare dumìnica chin sas premiatziones. Pro sos echipàgios est sa prima prova pro s'ammaniare a sos apuntamentos imbenientes e a sa fase finale in Nàpoli in su duamiza e bintisete. An a fagher tres provas a sa die, dae sas tres a sas chimbe de borta 'e die. Pro sos curiosos e sos apassionados in su in su Lazzaretto b'est unu tretu dedicadu pròpiu in denantis de su campu de regata. Dae cue s'at a poder bier fintzas su passàgiu de sas barcas cara a cara a sa banchina chin su saludu de sos echipàgios a su pùblicu. An a esser bator dies de regatas ma fintzas de addòbios dedicados a sa cultura de su mare e de sas tecnologias novas. In sa banchina de sa diretzione marìtima b'at a èssere sa bidda de sa Guàrdia Costiera e a acumpanzare sos visitadores an a èssere sos istudentes de sos menzus istitutos de sa tzitade. S'isetat unu pore de zente, dae sos belle novemiza passegeros de sas tres naves de crociera a sos yacht e a sos jet privados. E si sos tzitadinos non si bien s'ora, sos albergadores sun in pensamentu ca galu sas prenotatziones sun pacas. Bene, imbetzes, sos hotel a bàtoro e a chimbe isteddos. Unu pùblicu partètzipe, sos colores, sos cantos, sos ballos e sos sonos de sa traditzione an acumpanzadu s'editzione setantachimbe de sa Cavalcada Sarda, chi cust'annu puru at donadu un'ispetàculu capassu de contare s'ànima bera de Sardigna. Prus de tremiza figurantes in rapresentàntzia de sessantases comunes, acumpanzados dae bintises grupos a cabaddu. Sas bestes traditzionales chin sos ricamos pretziosos, sas prendas anticas an incantadu mizas de pessones arribadas de totu sa Sardigna, sos prus apretziados sos cabaddaris e sas amazones chi, chin elegàntzia e disciplina, an fatu mustra de s'amore pro su cabaddu chi distinghet sas comunidades nostras. In custa editzione b'at àpiu fintzas locu pro su valore de sa preventzione de su tumore a su sinu, oto fèminas an isfiladu chin su turbante donande nastros rosa e dande unu messàgiu forte de isperàntzia e corazu a totu sas fèminas. Unu fine de chida de isport, solidariedade e cultura in sa palestra comunale Coni de Nùgoro chin Canestro di Magie, una manifestatzione organizada dae s'assòtziu Rosas millenovecentoquarantacinque Eventi, chi est istada s'ocasione pro presentare su libru dedicadu a sa rassigna Magie d'inverno. Unu mamentu de emotzione est istadu su reconnoschimentu ispeciale a Giuseppe Goddi, allenadore e fundadore istòricu de sa Pallacanestro Nuoro. A borta 'e die unu mini torneu de basket non cumpetitivu chi at pertocadu chentinas de pitzinnos e pitzinnas de Nùgoro e provìncia. Dumìnica manzanu imbetzes s'ispetàculu de sos acròbatas de sa pallacanestro de sos Dunk Italy chi ant mustradu sa balentia issoro chin brìnchios e bolos ispantosos pro che fàghere intrare sa botza a su canestro. S'incassu at a andare a sa ristruturatzione de sa palestra tzitadina. A pustis de annos de incidentes, polèmicas e richiestas de interventu de sos residentes, sa rucrada noba a curtzu de s'ispidale San Camillo de Tàtari at apertu a su tràficu. Semus faeddende de un'òpera inaugurada oje chi s'isetabat dae meda e chi rendet prus sicuru unu tretu de sos prus periculosos de sa tzitade. S'assessore regionale Antonio Piu at sutalineadu chi s'assessoradu chi at coordinadu Regione, Anas e Comunes, est impinnadu pro crompire un'òpera chi su territòriu fit isetende dae meda. A pustis de àere acatadu su dinare, gràssias a s'istùdiu de su progetu fatu dae Anas, amus fatu s'òpera in presse e amus annantu puru una firmada pro sos postales e unu postègiu a pagu tretu de sa rucrada, at nau Piu. S'obietivu fit de garantire securesa a chie cada die colat in cussu caminu istratègicu pro ch'andare a sos comunes a fùrriu, ma fintzas pro chie depet andare a s'istrutura sanitària de San Camillo. In Mamujada an inauguradu un'installatzione permanente de s'artista Giovanni Paddeu. A sa bidda sua, Paddeu at donadu un'omàgiu in su parcu de sa Ostana, chin su traballu Tràmuda. Doichi isculturas in atàrju Corten bene assentadas in su montricu, unu traballu chi sa comunidade, e non solu sa comunidade, at apretziadu meda. Un'atu de ricualificatzione urbana in una bidda chi semper de prus investit in cultura. Tempus faghet in sos locales de sa cantina Giuseppe Sedilesu, semper Giovanni Paddeu at inauguradu sa mustra Miniature, una sìntesi de sos traballos e de sa chirca sua mandadas a dae in antis in custos annos. S'espositzione si podet bisitare fintzas a su binti de làmpadas.